Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Amek tettilimt? Amek tettilim? Akka. Akka i d-nnan, akka ad nini. A Si Muḥ, ad k-yerḥem Ṛebbi. Ha. Amek? Nekkni s Leqbayel, nkerreh tid sqerḥen, tteffɣen leɛqel, deg wallaɣ-nneɣ i izedɣen. Yiwwas mi ara neddukel idurar ad mrimzen. Ih! Yiwwas mi ara neddukel idurar ad mrimzen. Ha ha! Tamurt-nneɣ ad tt-id-nḥel. Ad nekkes azaglu yeṭṭfen. Yiwwas mi ara neddukel idurar ad mrimzen. Ad nekkes azaglu ɣ-yeṭṭfen. Ad nekkes azaglu ɣ-yeqqnen. Ha ha! D ṣṣeḥ. Azul fell-awen. Nekkni s Leqbayel, nkerreh tid sqerḥen, tteffɣen leɛqel, deg wallaɣ-nneɣ i izedɣen. Yiwwas mi ara neddukel, ad nekkes azaglu ɣ-yeṭṭfen, tamurt-nneɣ ad tt-id-nḥel. Yiwwas mi ara neddukel idurar ad mrimzen, ad nekkes azaglu ɣ-yeṭṭfen. Ah, ad nekkes azaglu ɣ-yeqqnen. Ay, iɛreq-iyi. Ah, iruḥ. Maɛlic. Nekkni s Leqbayel, nkerreh tid sqerḥen, tteffɣen leɛqel, deg wallaɣ-nneɣ i izedɣen. Yiwwas mi ara neddukel idurar ad mrimzen, tamurt-nneɣ ad tt-id-nḥel, ad nekkes azaglu ɣ-yeqqnen. Aḥu! Fiɣ-tt-id! Azul fell-awen, azul d aḥmayan, i wid aɣ-d-ismeḥsisen, i wid aɣ-d-isellen, i wid akk i ɣ-d-iṭṭafaren irkelli. Wa Ǧebbar Mhenna! Wa Ǧebbar Mhenna! Qqim fell-as tura. Nniɣ-ak-t-id déjà. Nniɣ-ak-t-id. Wa Ǧebbar Mhenna! Rkeb fell-as tura, qqim fell-as. Ah, acengriḥa! Reyḥ ɛli! Ḍruka, reyḥ ɛli, reyḥ! A Ǧebbar Mhenna! Qqim fell-as tura. Ad k-d-intu. Ad teqqareḍ ah riḥu. Haka la ddin Ṛebbi-inek. U mazal, ah. Nniɣ-awen-d déjà. Weṣṣaɣ-ken-id. Ddeɛwessu n teqbaylit tuɛer. Tuɛer mliḥ mliḥ. Taqbaylit. Acuɣer nekk leɛnaya n teqbaylit ur yi-d-tewwit ara? Aql-i 66 sna, mazal-iyi aql-i f ifadden-iw, aqjun-iw, ha-t-an uqjun-iw, leḥḥuɣ i lexla. Ulac acu, leɛnaya n teqbaylit ur tt-wwiḍeɣ ara nekkini, ur tt-sfesdeɣ ara, ur tt-rkiḍeɣ ara. Leɛnaya n teqbaylit nekkini, ttḥarabeɣ fell-as, ttḥarabeɣ mliḥ mliḥ ɣef teqbaylit tameɛzuzt. Ha? Ad ttqerriɛeɣ-ten, ad ssakayeɣ-d lɣaci ɣef teqbaylit. Daymi ulac acu yuɣen. Awi, a Ǧebbar Mhenna, i tura, ad ṭṭfen-k-id, ad ṭṭfen-k-id wuccanen, anda ara terreḍ ay aɣyul? Xam iqewqawen, ad k-rren d ikerri tura. Akk anda aɣyul ɛebban fell-ak, dayen, kfan. Kfan aɛebbi deg-k. A tura, d acu ara k-yexdem wuccen? Aha kan, acu ara k-yerr? Kker d aqelwac! Aha! Ay, ay, ma ad yečč aksum-ik. Xam iqewqawen. A ddin Ṛebbi n yemma-k, ah! A mmi-s n leḥram, ah! Aṭas i tesserbaḍ, ah! Aṭas, aṭas, am kečč, am Ḥmed Uyeḥya, am terbaɛt-ik. I tura, ya Ǧebbar Mhenna, ah? Wissen tawacult-ik ma ttsetḥin, ma ttneḥcamen, ma fehmen, ma sellen, ma ttwalin neɣ ddreɣlen. A Ǧebbar Mhenna, a yiwen uxabit ameqqraḥan di tmurt-nneɣ, atan ass-agi sxedmen-k i wass-agi. Ya, ass-agi, ẓriɣ d acu i k-préparin? Eh ben, préparin-ak comme quoi d kečč i yesserɣen la Kabylie. Ad k-awin ar lḥebs, c'est-à-dire, yeɛni adieu le MAK, quoi. C'est-à-dire, le MAK-agi, yeɛni, ur yesserɣ ara la Kabylie, anwa tt-yesserɣen? Ǧebbar Mhenna, yerna c'est un makiste. D ayagi i ugadeɣ, ugadeɣ ad tuɣal tura d amakist. Ugadeɣ ad k-id-ṭṭfen, ad k-inin ini-d d Lmak i yi-sselḥuyen, neɣ ad k-id-isnulfan Lmak, neɣ nekk i ileḥḥun s Lmak, nekk i yesselḥuyen Lmak. Ah, ya ddin n Ṛebbi, préparin-ak taqlaḍt, préparin-ak yiwet n lḥaǧa ur tetteffɣeḍ ara akk deg-s. Ay abrid ttun medden, ma ɣ-id lḥacic di later-ik. Ma tecfiḍ di ddewla-nsen, ugaden yettawin lewhi-k. Uh, uh, ma tecfiḍ di ddewla-nsen, uh, uh, ugaden yettawin lewhi-k. Taslent-nni akken yeɣlin, necreɣ-d seg-s taciṭa, necfa asmi nɛedda di sin, a tura gezmen-tt s lǧedra, tura sserɣen-tt s lǧedra. Sserɣen-tt-id widen ur nessin, ur qudren ayen teẓra. Uh, uh, susem ay aqjun di tmektin. Uh, uh, ayen akken i tɛebba, ha yiwen ur t-yeẓra. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ah, a Ǧebbar Mhenna, ay aṭḥan. Anika d-yasen? Anda akka teffrem arkul? Xam iqewqawen. Ah, ass-agi. Toujours qqaren-ak rira bien qui rira le dernier. Ah, xaṭas ay tettaḍsam. Tesɛam Ǧebbar Mhenna, ad ken-isekcem ar tmurt, ad ken-id-issufeɣ. I tura anwa i tesɛam? Tesɛam Abbuc i tesɛam tura. Tesɛam Aḥeččun, tesɛam Aqerqur, ad ken-isekcem ar tmurt. Allah, ma tsetḥim, ma tettneḥcamem. Ay arraw n leḥram, ay ibaṭaren iṭeḥḥanen. Ur la Ǧebbar Mhenna, la ddin n Ṛebbi, la n tewwin, la Cengriḥa, la ddin n Ṛebbi-nwen. Ẓriḍ anwi d ṣṣeḥ? D yemma-k, d baba-k, d laṣel-ik, d isem-ik, d tirugza-inek, d tafriqt-ik, d akal-ik. Ad win i d ṣṣeḥ. A wiyaḍ akk d akellax. Ulac. Acu lfayda i tesɛiḍ deg-sen tura? Ha-t-an a sidi, Ǧebbar Mhenna yemmut. Ǧebbar Mhenna iruḥ deg-sent. Ǧebbar Mhenna kksen-t. I tura? Anwa, ad nadiḍ diɣ wayeḍ? D ayen kfan li Ǧebbar Mhenna. Yiwen kan i yellan di ddunit. Anika d-yes. Ha, tɛelqem akk ar ɣur-s, ha? Ha? Ahan tura, netta ɛelqen-t, kunwi iɛelq-iken. Amek ara d-tegrim tura tekkes trisiti à la corde du cou? Ad d-ɣli. Ahaw kan. A yemma. Hḍer-as lfelsafa, a Ḥmed Aberkan. Hḍer normal, a weddi, aṭas ur ken-fhim ara, neɣ mulac. A dayen, tikwal ttruḥuɣ deg-sent, ssenqaseɣ di niveau. Bɛid ccer, bɛid ccer, a Ḥmed Aberkan, bɛid ccer, bɛid ccer, bɛid ccer. Bɛid ccer. Lɣaci qqaren a tiswi, nekkni qqar bɛid ccer. Am akken ccer-agi yella partout, ulac ccer. Ccer d kečč i d-yewwin ay aɛrab, cciṭan d kečč i d-yewwin ay ineslem. Ur nesɛi ara nekkni akk lecɣal-agi. Ha? Ah oui. A Ǧebbar Mhenna. Aha kan tura. Aha kan. La ḥawla wa la quwwa illa billahi lɛaḍim. A Ǧebbar Mhenna. Teṭṭfeḍ l'extérieur, teṭṭfeḍ l'intérieur. I tura acu ara teṭṭfeḍ? Aha kan. Acu i k-d-yeggran tura? Acu ara teṭṭfeḍ a Ǧebbar Mhenna tura? Tura k-ssalin diɣ ad fken un poste supérieur. Daxel lḥebs. Am clochard, iḍelli k-ḍeggren, serrḥen-ak-id, ass-a diɣ ad k-rren. D acu trebḥeḍ? Ah? Mazal, Yasin Naṣer Naqus, neɣ amek i k-qqaren akkenni? Ya waḥed ṭṭḥan. Ula d keččini ad d-yaweḍ wass-ik. Bla Rebbi n yemma-twen ar tceḍḥem. Wagi mačči yeɛni d tewwin i ken-iceḍḥen, ah? D ddeɛwessu n teqbaylit i ken-yekkaten. Taqbaylit tuɛer. Tuɛer mliḥ. Iɛessasen-is ǧehden. D afellaq. Ha, ha, anika d-yas. Ahaw kan, tessnem akk iman-nwen, ah? Ur ttadreɣ ara ismawen, parce que teẓram akk anwi kunwi. Fiḥel ma udreɣ-ken-id. Ahaw, ahaw, xam iqewqawen, dren, draq, daq, daq. Ha, ya ddin Rebbi. Amek akka tura tceḍḥem ɛeryan, neɣ s ikustimen? Ah, kan, ah, ikustimen. Ih, ttlusun ikustimen, ih. Anwi? Les KDS. Les KDS ttlusun ikustimen. Acu les postes-agi sɛan wigi? Ah, sɛan les postes KDS. La, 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 la. Amek, les postes KDS ikustimen? Ah, la, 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 d takrabaḍin ihi ma bɣa ad teẓreḍ. Amek? KDS s ukustim s tkrabaṭ. Ih, zeɛma KDS ɛni? Rkeb fell-as. Amek? KDS, Kabyle de service. C'est un métier. Bien sûr. Ça fait KDS, c'est un métier. Ad txedmeḍ l'université, l'université, l'université. Ad teɣreḍ di lycée, mačči 3 snin, 4 snin di lycée, ad teɣreḍ 6 snin di l'université, ad d-teffɣeḍ KDS. C'est un diplôme supérieur. Ulac ya KDS. Tadidin Ṛebbi-inek. Tebɣiḍ ad d-iniɣ leɛǧeb neɣ anda ẓriɣ nekkin? Ur ssineɣ ara, ur ɣriɣ ara dinna. Amek ara, tura ma d-yali wabɛaḍ yeɣran dinna ad d-yessefhem. Taɛala, Ṛebbi-k. Ah, KDS. Kan d ingénieur hydraulique ay k-ttfehmeɣ. Kan d professeur les sciences, la matière, neɣ ẓriɣ ara nekk ay k-ttfehmeɣ. Imi d KDS, anda, u mazal ur ssineɣ ara diplôme-agi, illa kan dinna i Lezzayer. Oh, haya baba uḥnin. Safi mačči universel. Mačči universel. Dinna ɣur-neɣ i yella diplôme KDS, ad teɣreḍ di l'université, ad t-id-tawiḍ, ad txedmeḍ akken i k-yeɛǧeb, kullec. D acu, d acu, lxedma-nsen? Ulac, lmakla, les toilettes, téléphone, ad txedmeḍ KDS, tettuxlaṣeḍ, ur tettuxlaṣeḍ ara. Ad teznuzuḍ atmaten-ik, merde! Aw! Tfehmeḍ ara neɣ? Ha, ya ddin Ṛebbi Muḥemmed. Tura yemmut directeur n l'université, les KDS yemmut. Staxren-t. Tegrareb l'université-nni. Ulac les KDS tura, ur tteffɣen ara wiyaḍ. Widak kan iɛeddan, après, nwali. Safi, staxren-ten i lxedma. Ur xeddmen ara, ur ttuxlaṣen ara, ɛni d lxedma, ala. Ckama! Atan tufiḍ-tt-id. Qqaren-as ckama, qqaren-as amcaḥ. Amcaḥ isebbaḍen. Amcaḥ isebbaḍen, mačči s ccita. Llan wid yettemcaḥen s yiles. Ih. Tanemmirt a ḥedd aḥennu fell-awen, xaṭer ugadeɣ ad d-iniɣ leɛǧeb. Bye bye, ay atmaten.